Büünkü programamızı adêrız Dionis Tanasoglu adına Milli teatrosunun aktörlarına, angıları kendi hergünkü işinnän Gagauziyanın, Moldova devletinin hem halklararası sţenalarında gagauzluu temsil ederlär. Diil çoktan teatromuz 25-inci yıldönümünü nışannadı. Bu gözäl günü onnar "Uzyaalet. Son düüş" spektaklisinnän sţenaya çıkıp, üüsek uurda becermeklerini gösterdilär. Neredä biz çekileriz? Kimmiş bizim dedelerimiz? Neredä? Nicä yaşarmışlar bunnar? Çocuum, bizim halkımızın kök silsileleri eskidän. Bıldır açan yanvarın ayından 22-nci yılında plana koyduk koymaa bu spektakli. Ama en ilkin lääzımdı dramaturgiyayı düzmää. Uzun kervan romanından alıp, bir böldän, bir glavadan, söleyecäm ölä, dramaturgiyayı düzdü Mihail Rezuneţ. Dramaturgiyayı taa çok vakıt oldu düzmää, yazmaa dramaturgiya pyesasını, ne kadar onu çıkarmaa sţenaya, nicä spektakli işlendirmää da çıkarmaa sţenaya. Neçinki "Uzun kervan", o roman büük. Onu kim alındı okumaa, bilerlär, hem dä kayıl olaceklar benimnän, ani zor çeketmää okumaa. Ama açan sora baalanêrsın, meraklı olêr da okuyêrsın onu bitkiyädän. Da bu üzerä Mihail Rezuneţ onu bir kerä okumadı o romanı. Birkaç kerä okudu, ani angı böldän, angı glavadan almaa da çeketmää, düzmää dramaturgiyayı, olsun çeketmesi, kulminaţiyası hem dä finalı, bitkisi bu spektaklin. Da o üzerä dramaturgiya taa çok vakıt gitti. Yanvar ayından, söleyecäm, taa sentäbr ayınadan dramaturgiya düzüldü. Ama sentäbr ayından, dekabradan biz onu çıkardık sţenaya. Dionis Tanasoglunun "Uzun kervan" romanına görä "Uzyaalet. Son düüş" pyesasını Mihail Rezuneţ yazdı. 2022-nci yılda Gagauziyanın kultura bakannıı bu iş için yarışma geçirilmesini bildirdi. Bu yarışmayı da aradı Mihail Rezuneţ. Bu oluş olduydu, açan oguzlar Kara denizin boylarında yaşardılar. Первая попытка была, конечно, я перечитал книгу «Узун керван». Тяжело было читать её. Пришлось её два раза перечитать, чтобы понять саму. Но, честно говоря, изначально я её читал только для того, чтобы подготовиться. Тот год был годом, названным Дионисом Танасоглу, и в управлении культуры на Хедерлез мы должны были приготовить что-то из романа «Узун керван». Ну, и я перечитал, чтобы примерно иметь понятие, что мы можем показать на Хедерлез. После этого у меня пришло, так сказать, желание попробовать адаптировать и написать пьесу по роману «Узун керван». Я долго думал, какую из частей взять из этой книги, чтобы передать. Ну и взял именно часть «Узи-Алет». Соответственно, мне пришлось адаптировать и под Гагаузский национальный театр. Потому что там в книге немножко по-другому было, а я уже как бы кое-что поменял, кое-что добавил, кое-что переделал. И, в общем, ну, пьеса «Узун керван» вышла благополучно, я думаю, в Гагаузском национальном театре была представлена. Честно говоря, я не до конца верил, что она будет сделана, да, эта пьеса, потому что довольно-таки сложная. Некоторые слова пришлось поменять, дабы было более доступно нашему жителю. Потому что если брать по самой книге, немножко язык Диониса Танасоглу отличается от нынешнего, так скажем, бытового гагаузского языка. Ну и чтобы более было удобно нашему зрителю, мы кое-что, конечно, и в тексте пришлось поменять. "Uzun kervan" romanı gagauzların paasız literatura zenginnii, angısında dedelerimizin zor yaşaması yazdırılêr. Etiştirmää deyni siiredicilerä bütün halkın istoriyasını rejissörluk tarafından inanılmaz büük iş yapıldı. Adım-adım, en ilkin sţenografiyayı oldu, öncä karar oldu resim, sţenografiya, dekoraţiya düzmää bir türlü. Yaptık o dekoraţiyayı, ama açan çekettik işlemää, o dekoraţiya uymardı. Da sıra geldi o dekoraţiyayı kırmaa da enidän o demirlärlän, o materiallarlan, söleyecäm ölä, düzmää başka dekoraţiya. Da başka sţenografiya düzüp, Anatoliy Radlov, nicä rejissör, aldı kendi üstünä bu cuvabı. Da sţenografiya düzüp, ozaman taa islää işimiz gitti. Açan sţenografiya uymêêr, zor çeketmää dä, zor işlemää dä, deyni uydurmaa, mizansţenaları düzmää zor. Da şükür, sţenografiya düzüldü, spektakl oldu. Мало спал, много думал. Зачастую многие идеи именно зарождались ночью, когда голова немножко отдыхала. И вообще сама концепция спектакля, чтобы всё это выходило из могил, и чтобы это такие полудухи, полупризраки рассказывали историю прошлого, вот родилось именно ночью. Крест, вот ткань, работа с тканью, вот эти все смены позиций в декорациях, смены мизансцен, это именно всё рождалось. Я вставал, брал ручку, листочек и давай что-то рисовать, записывать, чтоб не забыть, какие-то галочки у себя проставлял. Но в целом как бы запоминал. Когда Миша написал сценарий, именно драматургию по роману «Узун Керван» Диониса Атанасогла, его как бы поставили перед фактом, что он должен выстроить спектакль. Он же у нас идёт тоже как и актёр, и режиссёр, но ввиду того, что он был сильно занят, и некоторые решения, которые он изначально как бы хотел воплотить в реалии, не сошлись. Работа с проектором, сама сценография, короче, получалось, не сработала. И Миша, конечно, бы, возможно, и перестроил, но я же говорю, что ввиду занятости, как бы, я ему сказал: «Давай, Миш, я попробую». И я поменял полностью концепцию. И пришлось вот и кибитки, всё это перекрашивать, потому что идея с кибитками изначально была его. Он хотел задействовать, они должны были быть белого цвета, и там какие-то идеи были, мы даже начинали выстраивать совместно с ним. Я ему подсказывал, мы решили, что вместе будем, но потом в какой-то момент, просто столкнувшись с тем, что он не успевает и не срабатывает то, что хотелось изначально, мы отказались полностью от такого решения. И я сказал: «Давай, я беру на себя», и, закатав рукава, начинаю думать. И вот по ночам не спишь, приходят идеи, мысли какие-то, яркие картинки, почему, что, где, как. Во многом мне очень сильно понравилась идея азербайджанского театра по роману «Деде Коркут». Мы ставили в тот год девятую главу, они ставили другую. Вот у них тоже были могильники, и раскрытие у них вообще было интереснее. Всё в плане того, что только три актёра изображали всех персонажей практически. А у нас всё-таки труппа побольше как бы была, возможность воспользоваться ей, ну, и я решил, что пусть все будут, кто-то будет нести чисто театральную линию, а кто-то будет как массовка. Ну, девочки, которые у нас постоянно перестановку, одно, второе, плюс картинки. Нам нужны были бои. А как можно показать бои, если в основном девочки остались не заняты? Мальчиков-то нету. Sizi miskinleri kötelemää dilimizde hepsi girgin. Bän düüşecäm. Hadi iki kerä düüşä bir-birä. Boba, koy beni düüşmää bununnan. Sän artık seversin onu. Sevmeerim. Hadi miskinler, bän bekleerim. Bän düüşecäm seninnän. Halkın yaşamasını göstermää deyni lääzım oldu çok işlemää sţena takımnarınnan, rekvizitlärlän dä. Реквизиты. С реквизитами ещё сложнее. Их же нужно делать. У нас нет цехов. Я ездил в строительный магазин, брал листы, думал, как это всё вырезать. Потом нашёл парня, который занимается ковкой. И он тоже свою цену предложил. И в итоге меня выручил Серёжка, тоже занимается у нас здесь в городе дизайн ворота, там, разного вида. И вот я к нему подъехал, попросил его, он мне говорит: «Толя, не вопрос». они же должны быть в виде такого полусогнутого. Если брать именно огузские народы, если брать Византию, там более прямые, их проще делать. А делал я сам. Мечи именно делал я сам. Две пары мы сломали с Наташей во время тренировочных, потому что я сделал их из полипропилена, но я хотел, чтобы он был полукруглым. И я его, получилось, грел на паяльнике, тисками изгибал, ну, так, самодельно получается. Потом мы их покрасили, они очень хорошо смотрелись. Но прямо перед премьерой мы ломаем одну пару, короче, реквизита, я делаю вторую. Буквально за день до спектакля они улетают тоже. И я уже потом сделал третью, мы с ними сыграли, потом я понял, что так рисковать нельзя, я сделал из дерева, но мне не нравится из дерева. Всё-таки из пластика они были мягче, они были в плане того, что если даже мы друг друга можем зацепить, а это бывает, мы же не профессионалы, и каждый раз даже репетируя, ты можешь попасть, а у неё в конце она меня к горлу прям приставляет. И резко причём всё это. И поэтому с пластиком как-то мягче. Spektakldä annadılan duyguları siiredicilerä bütündän vermää deyni türlü kolaylıklar kullandılar. Onnarın birisi muzıka. Muzıka yardım eder istoriyayı, millet koloridini, personajların harakterlerini açıklamaa. Uziyalet "Son düüş" spektaklisindä kullanılan muzıka gerçekleyäbildi sıralanmış neetleri. Mutlaka Konstantin Duşko, nicä kompozitor, muzıka işini yaptı bu spektakldä. Da çok meraklı, çok gözäl, çok gözäl ötärdi bu spektakldä muzıka. Da bu üzerä dä biz Gala Premiyalar festivalindä pay, her yılın biz katılêrız bu festivalä. Bu yıl da katıldık. Geçti yıl. Geçti yıl katıldık. Da bu yıl biz kablettik, nicä nominaţiya düştü bizim muzıka bu spektakldä. Da Konstantin Duşko taradı bu nominaţiyayı. Verildi ona diplom, nicä hem ödül, hem para tarafından da, material tarafından da söleyecäm. Çok sevinmeli bu iş oldu bizä. Bizim teatrumuz, elbetki, bu yıl da öttü, nicä sölener, bu Gala Premiyalar festivalindä. Bän onu, bu muzıkayı ilk kerä yazdım Hederlez yortusuna deyni. Biz, o adıldıydı Dionis Tanasoglunun yılına hep Uzun kervan. Sora bana yaklaştılar, sordular izin onu kullanmaa bu spektakldä, "Son düüş". Ölä oldu, ani o yaklaştı, yaklaştı. Biz, bän bir gün geldiydim, biz yaklaştırdık onu mizansţenalara da всё. Bän bildim, ani bän kullanacam bizim, işte, halk latları hem halk bizim instrumentlär. Biraz da simfoniçeskiy orkestr пошёл в гору. Spektakldä gagauzların Balkan periodunda gerçeklenän olaylar annadılêrlar. Oguzlar hem vizantilär karşı-karşıya koyulêrlar. Bu olayları gerçekleyän süretlerä deyni pek incä hem dikkat kostüm işi üürenildi hem yapıldı. Во-первых, очень трудно было за него браться. Честно говоря, вот, даже была такая грешным делом мысль такая, а может быть, вообще не нужно его ставить, потому что показать образ того времени, это так сложно. Нужно, конечно, внимательно изучить всю эту историю, нашу знать историю. И пришлось перелопатить, читать вот это всё произведение. Столько было споров вокруг этого всего. И в конце концов режиссёр даже говорит, расходились мнения со всеми, а ответственность-то лежит на мне. Я же должна в итоге показать что-то. Один говорит так, другой по-другому. Думаю, ну всё. Он мне говорит, вот как сделаете, Лидия Ивановна. Я говорю, ну, интересно, да, всё свалили на меня. Поэтому я чувствовала очень большую ответственность и переживала, потому что и головные уборы, и каждый элемент этого костюма требовал очень кропотливой такой работы. И на самом деле я, да и по жизни я всегда придираюсь к каждой мелочи, к национальным костюмам, а тем более в этом спектакле. Для меня было очень сложно. Мне даже кажется, что это был самый сложный спектакль для меня. Araslan bey, Oguz devletinin başı, vasal olmamaa deyni vizantilerä, karar alêr çıkmaa onnardan da kurtarmaa deyni kendi halkını serbest olmaa. Dedelerdän kalma adetleri koruması için o lääzım kurban getirsin kendi oolunu. Bununnan kantara koysun sevgiyi yakındakılarına hem sevgiyi vatanına. Sevgi hem kin, ölüm hem eni yaşamak duyguları spektaklinin süresindä kırmızı ipliklän geçerlär. Şindän sora biz hepsimiz hristianız. Когда ты работаешь в новой роли, в новом образе, в новой постановке, ты всегда должен отдаваться полностью. Потому что ты всегда надеешься на успех, и надеешься, ты стремишься к этому успеху. Ты всегда хочешь сделать это хорошо, сделать это читаемо, сделать это харизматично, сделать это так, чтобы, неважно в какой роли, в комедийной или в драматической ли роли, затронуть некие струнки души у обычного зрителя. Вот. Конечно же, да, и всегда ты отдаёшься полностью со всей самоотдачей для того, чтобы, неважно, фестиваль то, либо обычный показ, обычная гастроль, чтобы быть на уровне, на уровне, соответствующем театральному искусству. Работалось хорошо, легко, чувствовали все себя в ткани спектакля, все актёры. Нормально, хорошо, никаких проблем не было. У нас единственная проблема в театре — это, так сказать, как сказать правильнее, материально-техническая база, или как сказать. Короче говоря, у нас нет своей сцены. И поэтому, когда и возникает вопрос репетиции, у нас бывает такое часто, что прерывают, перегоняют куда-то из зала в зал, где нет условий, где нет нормальной сцены. Вот это основная проблема. То есть у нас нет своего театра, нет своей сцены. Вот это самая большая и самая основная проблема. А остальное всё как бы хорошо. Esaplêêrım, ani bu oyun 100 yıl dönümü Dionis Tanasoglunun adına bıldır. Oldu bir büük proje, nicä bizim oyun, spektakl. Neredä benim esabımca büünkü günnän pek yakın. Herkezimiz kulisaların ardında da biz duyardık içimizdän, ani büünkü bu oluş pek yakın herkezimizä. Onun için ne zorluk vardı bu spektakldä, o kadar da kolay bizä oldu danışmaa siirediciyä. O üzerä, ani bu spektakl oldu ölä bir original her taraftan, hem muzıka tarafından, hem kostüm tarafından, düüşlär gözäldi, istorik işleri. Neredäsä uzakta ölä bir yangıncık yanardı, ani Moldova teatrolarında bu takım spektakl yoktu taa. Da biz neetlenärdik, ani umut edärdik, ani bişey bizä var nicä düşürsün Moldova Soyuz. Hepsi kolegalarıma isteerim söleyim bravo. Ko bölecä bizim teatro zanaatımız ilerlesin. Herkezi gelsin bu teatroya, işä, nicä bir yortuya. Neçinki ani bu zanaat yaşamayı gösterer, yaşamayı ilerleder, hem dä umut eder gelecää. Bän sanêrım, ani önemli bizim Gagauziyada göstermää bölä takım oyunnarı. Ani tanıştırmaa bizim insannarı, bizim küçük siiredicileri bizim istoriyamızlan. Bölä oyunnar, nicä özellikle bizdä, yok çok. Onuştan insannarı zanaatlaştırmaa deyni bizim istoriyaylan, bu pek önemli bir oyun. Bän çoktan hazırım korumaa yurdumuzu duşmannardan. Ama yok neredä göstereyim kendi gerginliimi. Olaydı bir cenk. Zordu bana girmää benim personajıma. Bän aldım pay, Eymur benim personajım bu oyunda. Pek zordu deyni geçirmää içindän bunnarı hepsini. oldu ölä bir moment, ani bu oyunda, çoyu söleerlär, oyun bizim istoriyamız için. Bän sanêrım, ani taa çok sevgi için. Da onun için herbir personajı geçirer kendisindän sevgi, geçirdi boba sevgi, koydu kantara sevgiyi ooluna hem sevgi kendi vatanına. Ama sade Eymur kabletmedi sevgiyi, da onun en büük kahırı da onda, ani o annamadı bütün yaşamasında, o lääzımdı versin kendisini kurban. Da annamadı kendi yaşamasında, ne o sevda duyguları. Diil sevda, sevgi kendi bobana, kakusuna, ama sevgi insana, karıya, kıza. Eymur! Benim küçücük kardaşım Eymur! Yemin ederim senin günündä, ani senin için duşmannardan din çıkaracam, hem dä canımı verecäm vatan için. Taa gördüünüz sţenografiyayı, annadım, ani bu olacek bir gözäl, insanın gözünä gözäl bir spektakl, angısı çevirecek o siiredicileri teatroya. Onnar bu oyundan sora taa isteyeceklär siiretmää, nicä biz çevirecez kendi uurumuza bir siiredici. Taa bir önemli iş, angısı şaştırêr siirediciyi, o spektakldä gösterilän horeografiya. Onunnan işledi Pridnestrovya Aranetskaya adına devlet teatrunun baş rejissöru Dmitriy Ahmadiyev. Bu rolü yaparkana biz taa çok horeograf tarafından hazırlandık. Çok saa ol Dmitriy Şamiliçä Tiraspol teatrusundan. O bizä geldi, bizimnän tanţevalnıy momentleri koydu. Hem dä Olga Yakimçenko, çok talantlı bir insannar. Yani taa çok horeograf momentlär yaptık biz. Zorluk ne vardı? Bän pek plastik diilim, ama çalıştık yapmaya, ki gözäl olsun, ki siiredicilerimizä göstermää o vakıdın duhunu. Спектакль, конечно, очень сложный, но в то же время очень интересный. Хореографические моменты для меня вообще были новое что-то, потому что надо было с мечами драться. Это очень тяжело, но я думаю, что нашему зрителю наш спектакль понравился. Hederlez ayında Dionis Tanasoglu adına Gagauz milli teatrusu "Uziyalet son düüş" spektaklisinnän Moldovanın teatruları gala premiyalar "Unitem 2023" ödüllerini kazandı. Ödüllerin arasında en original spektakli ödülü, spektaklinin en ii muzıka takımı ödülü. Mihail Konstantinova verildi Dionis Tanasoglu adına premiyası hem Denis Baburina Aranetskaya adına premiyası. Gerçekten sölemää, hiç beklämezdik bir premiya oldu. Çünkü bu premiya eskidän nominaţiyalarda hiç yoktu. Ama Moldova büük eleştirmen, kritik, nicä rusça deerlär, Anjelina Roşko almış da çıkarmış bu nominaţiyayı. En orijinal spektakl din Moldova. Çünkü bu günnerdä göstermäk kendi halkını, kendi adetlerini, kendi tragediyaları ya da sevinmelik, hem dä göstermäk kendi muzıkaları, muzıka tarafından Konstantin Duşku almış da yazmış bu muzıkayı. Bütün jüri söledilär, ani bu muzıka olaanüstü bir şey, çünkü şindiki zamannarda hiç kimsey yazmêêr pek spektakl için muzıkaları. Hepsi internettän bir şeylär alêrlar, ama biz düşündük, ani Konstantin Duşku yazacek onu. Adam almış, yazmış, hem dä kazanmış. Biz teatrumuz olarak sanêrım, ani siiredicilär dä kayıl olacek benimnän, ani biz üüsek uura çıktık. Ko azıcık, ama bir-iki adım çıktık üüsek uura. Onuştan da söleyecäm, ani aşaa kalmayacez. Bu ödüllär, bu festivallerdä, ani biz katılêrız, deyecez, devlet festivallerindä, teatro festivallerindä, halklararası teatro festivallerindä, ani biz katılêrız, bu festivallär bizi ilerlendirerlär. Ani biz kızışêrız taa pek, ani düşmemää aşaa. Ama ne kadar adım-adım kalkmaa yukarı, göstermää taa gözäl, taa ii spektaklleri bizim siiredicilerimizä.